bule ya. Waduh, kok banyak kondangan nih bocah pakai keciberem. Udah bener dah. Bule. Dah, ampun gua dah. Aduh, si bule bener dah. Aduh. Ya Allah, si bule nih lebih enak dah bener-bener. Aduh. Gula. Aduh. Pusing kepala gua. Bener-bener lu udah lek. Pakai jatuh lagi bule. Mau aku jadi bule dulu biarin. Ini nih pakai jatuh lagi. Banget ah. No. Lihat anco gua ah. Anco gua kira-kira yang pagi udah diikannya belum ya? Kayaknya mah udah ada ini. Gua lihat dulu ah. Aduh, ribet banget lagi. Licin lagi jalan ini. Aduh, angkat dulu ah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Gua angkat nih, mudah-mudahan dapat banyak. Aduh. Ini ngecin gondok mulu ini. Mana tuh bocah ya? Aduh, melencing datang. Rese lagi kalau ada dia mah. Wah, rese ini mah. Tanggal tongol baik. Gue tinggal tidur ah, kalau ada encing mah nggak beres. Wah, nono lagi tidur, ngancok ditinggal tidur. Biarin, gua kagetin dia biarin. Ini ternyata bocahnya tidur. Dari tadi ku cariin ada di sini. Orok juga, ampun gua dah. Aduh, le, buset, gelap nih. Buset, roti bakar, anjing, setan. Sialah jangkal. Anjing. Makan tuh pencarian lo. Emang enak makan softtek, telan tuh semua buat lo. Cuek merah. Walat lo, Cing. Kerjain gua. Syukur lo. Emang enak makan softtek.